يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Вай мархий бетта чу да вай. Дала ший къахетаме, ший хоза камаьршал гучайоаккхача езача хана чу да вай. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «من صام رمضان», мархий бутт кхаьба саг, «إيمانا واحتسابا», цу мархий бетта дозал кхетадеш, «غفر له», Дала гешт дергда, «ما تقدم من ذنبه», цун къиношта хьалха мел дахачоа Дала гешт дергда шоана, йоах пайхамаро. Вай бер боккха къахетам ба, мархий бетта чу хиларал сов боккхача Даьла къахетама чу да вай. Марха кхоабаш йолча хана чу да вай. Къуръан дешаш йолча хана чу да вай. СагӀа луш йолча хана чу да вай. Вай вӀаший къинтӀера довлаш йолча хана чу да вай. Тоба деш йолча хана чу да вай. Из мархий бутт Дала парз баьб из шоллагӀа долча шера Маккара Мадинате пайхамар дӀавахача, عليه الصلاة والسلام, ШаӀбан бетта шоллагӀа йолча бийсан. ШаӀбан бетта шоллагӀа йолча бийсан хиннад из, шоллагӀа дола шу хиннад из, хӀижрат даь пайхамаро. «وأحد بناة الإسلام», бусалба ди дий вай дӀаоттадаь, бусалба дин ислам. Из латташ йолаш йола чӀоагӀаленех цхьа чӀоагӀале марха да. «فمن جحد وجوبه», из важиб хилара инкарло яь саг, цунна духьале яь саг, из важиб дац аьнна, «فهو كافر», кераста хул из, Дала лорадолда вай цунах. «ويعاقب على إنكاره أشد المعاقبة», Ӏазапах чӀоагӀа дола Ӏазап лургда цунна, цо яь йолаш йола инкарло бахьанца, из марха парз дац цо алар бахьанца. Из парз хилара аяташ, далилаш вай хьехадаьд, из Къуръан аят да-кх: «يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون», йоах Дала. Шоана тӀехьа марха кхабар парз даьд, хьалха дӀабахачарна тӀехьа парз дарах тара санна, шо Даьлах кхераргдолаш. Вай кхетадаьд, вай хьехамашка ладувгӀарца фу кхетадаьд вай? Из мархий бутт, «أن صيام شهر رمضان», мархий бетта марха кхабар, «عظيمة», доккха долга кхетадеш да вай. «لا هوادة فيها», цунца кхыча хӀамо нийсхо ергйоацаш, иззал чӀоагӀа болх ба мархагахьа бар. «ولا يجوز لأحد», цхьан сага мегаш дац шоана, йоах, «أن يتساهل في أدائها», из марха дӀадаларгахьа кӀоадо е сага мегаш дац. Къаьстта кӀоадо яр ца харц дале, е кхетам ца хиларца дале, е дин ца довзарца дале, хила тарлу, цӀагӀа дезалхо кхувш воагӀача хана, 15, 16, 17 шу даьннача хана, цхьа из кхаьбаш тоъаргда хьона, кхы кхаба дезац хьона, саготал аьнна, бегашта аьнна, уж мо дола хӀамаш дувцаш яц. 15-ра ваьлча, маӀа саг вале, кхалсаг яле, Дала парз даь мархий бутт царна тӀехьа соцабу. Амма бакъда марха кхаба йиш йоацаш дола белхаш вай белгалдаьхад, кхы а доахаргда. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, из марха кхабар хьоахадеш метте, цунгахьа кӀоадо е йиш яц вай. Элчан хьадисаш даьхкад, цунгахьа кӀоадо йиш йоацаш, сенгахьа мегаргда марха даста, мегаргда нагахьа санна ца могаш вале. Из а пайхамаро белгалдаьхад вайна. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. «فمن شهد منكم الشهر», вайх саг, беттага вена саг, укх мархий бетта чу хьачувена саг ва, «فليصمه», из марха кхоабалда, йоах. Фу яхилга да из кхоабалда яхилга? «يعني من أدرك منكم شهر رمضان», мархий бетта хьакхийнав саг. «وكان صحيح الجسم», дегӀагахьа могаш ва из, дегӀ могаш да цун. «مقيما في وطنه», ший мехка, ший цӀагӀа ва из. «فعليه», цу сага тӀехьа, «أن يصومه», марха кхабар да цунна тӀехьа. ومن كان مريضا, цамогаш ва саг, масала. الذي يباح معه الفطر, марха дастар хьанал деш дола лазар да цунгахь. Мишта? بأن يتضرر بدنه بسبب الصوم, марха бахьанца дегӀа зе хул. Марха кхаьбача дегӀ кӀалдусаргдолаш да. Цу моча хана марха даста Дала бокъо еннай цамогаш вола сага. Из Дала вайга беш бола боккха къахетам ба из. Хьо цамогаш вале а марха дохаде йиш яц яхаш хилча, адамна чӀоагӀа хала хургдар из, дӀадохьалургдацар из. Дала хьо цамогаш вале, цу хьа лазаро хьа дегӀа зе деш, дӀахо хьо кӀалвутаргволаш вале, марха даста бокъо я хьа. أو مسافرا, е наькъа водаш ва хьо. Ер а Дала беш бола къахетам ба. سفرا مباحا, хьанал болча наькъа араваьнна ва хьо. Хьарам наькъа тӀа хьо араваьнна вале дац из. Хьанал наькъа тӀа араваьнна вале, تقصر فيه الصلاة, наькъа ламаз лоацдеш бола наькъа хьо араваьнна вале, из ламаз лоацде йиш йолаш бола боарам тӀа хьо араваьнна вале, цу моча хана марха дохаде бокъо еннай хьона наькъагахь. فقد رخص الله له أن يفطر ضمن الحدود التي حدتها الشريعة. ШариӀато оттадаьча доазонца, тхьовра вай яхаш дола ламаз лоацдеш дола доазув да-кх из, цунгахь хьо воде, наькъа марха дохаде бокъо я хьа. ثم يصوم المريض بعد شفائه, вийрзачул тӀехьагӀа, тхьовра цамогаш вола сага марха дохаде йиш я аьларий вай, вийрзачул тӀехьагӀа юха марха дӀакхаба деза. Лазаро марха тӀера даккхац. Хьо цамогаш вар аьнна марха тӀера доалаш дац, хье вийрзаре юха дӀакхаба деза. والمسافر, наькъа водар аьнна марха тӀера далац цу хана чухь мара. Амма бакъда хьо наькъа ваха йисте ваьлча, بعد إيابه, хьа болх чакхбаьнначул тӀехьагӀа наькъа болаш бола, тӀаккха из марха юха кхаба деза. عدد الأيام التي أفطرها, Ӏа дохадаь дола денош дий, уж да хьа юха кхаба дезараш, Ӏа дохадаь долаш дола денош. Ӏа дохадаьдар аьнна, хьо цамогаш волаш дохадаьдий Ӏа марха, дохадаьд, цу цхьан ден духьал кхоъ кхабалахь, 10 кхабалахь, йоах Дала, Ӏайха дохадаь цаӀ юха хьакхаба. Наькъа цаӀ дохадаьдий Ӏа, из цаӀ юха хьакхаба. Анаса дийцад-кх, Даьла раьза хилва цунна: كنا نسافر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара заман, пайхамарца наькъа долхаш дар тхо, йоах цо. فمنا, тхона юкъе, الصائم, марха долаш вар, ومنا, тхона юкъе, المفطر, марха дохадеш вар вар, марха доацаш вар вар. فلم يعب الصائم, марха долаш волчо бехк бахацар, على المفطر, марха ца кхоабачох. ولم يعب المفطر, марха ца кхоабачо бехк бахацар, على الصائم, Ӏа марха хӀана кхоаб яхаш. Цхьабараш марха долаш бар наькъа долхашехь, цхьабараш марха доацаш бар. Цар царех бехк баккхацар, вокхар акхарех бехк баккхацар. Из фу яхилга да аьлча, Дала яь паргӀато я из. Шийна ловчо, шийна дегӀа из эш аьнна хетачо хьаийцай, шийна дӀадахьа могаргда аьнна хетачо дӀадихьад. وأما الحائض والنفساء, иштта могаш боацаш кхалнах хул, бер даьчул тӀехьагӀа кхалсаг могаш йоацаш ха йоаккх, فيحرم عليهما الصيام, цу шиннена тӀехьа марха кхабар хьарам да шоана. ولا ينعقد, уж ца могаш болча хьала чухь цар дӀадийхка долаш дола марха дӀа а дехкалуц. ХӀана аьлча, Ӏаишата къамаьл денад, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара аьлар шоашка аьнна: فنؤمر بقضاء الصوم, цу заман чухь деха марха пайхамаро юхакхаба аьнна амар дора тхога. ولا نؤمر بقضاء الصلاة, диса долаш дола ламаз ца могаш болча хана ламаз юхаде аьнна амар дацар, ламаз тӀера доалийта царна цу хьала чухь. Амма бакъда марха тӀера далийтац, марха юхакхаба деза аьнна оалар тхога. وأما من أفطر لكبر, ца могаш волаш воккха хинначул тӀехьагӀа, 90 шерага, 90 шерага, 100 шерага кхаьчав саг, хӀара сага ший-ший хьал дувц, цхьавар-м 90 шу даьлча, зӀамсаг мо хоза могаш хул. Ший хьалага хьежжа воккха хиннав из. أو مرض, е ца могаш волаш марха дохадаьд цо, воккха волаш марха дохадаьд цо. Ца могаш хилар малагӀа да? لا يرجى شفاؤه, дарба хилар дог ца доахаш дола лазар да, неизлечимый лазар оал цох. Из мо лазар долаш марха дохадаьд. فعليه, цу сага тӀехьа, الكفارة, каффарат да. ولا قضاء عليه, цу сага юха декхаш марха кхаба дезац. Е ше кхаба дезац, е шийна хьалха кхывар оттаваь кхычунга кхабийта дезац, каффарат дӀадала ма дезац цо. والكفارة, кафарат яхар фу я из аьлча, إطعام مسكين عن كل يوم, хӀара дийнахьа мискача сага даа хӀама далар да из, даа хӀаман боарам малагӀа ба оттабу вай мазхӀабо. ومقدار الطعام مد, цхьа коа я из, цхьа коа кӀа я из. 600 грамм кӀа да из, цӀена кӀа да из. Вай кӀа цӀена ца хуландаь, цхьа кийла елча, мегаргдар из, сов ваьннавар аьнна, зе далацар цунна аьннад. ТӀаккха цхьа коа ийца дийнахьа наӀара тӀа хургмачу хьо, иштта бетта шозза денна е бетта цкъа хьагулдаь денна, ше луш дола кӀа, воккха хинна воккхача сага тӀера луш дале а, е дарба хургдоацаш дола неизлечимый лазара тӀера луш дале а, е кӀа аз сайна тӀера, сай дисача укх шера парз мархий беттагӀа, мархагӀа кафаратан лу аьнна, иштта нигат де дӀадала деза. Е шийна хьалха из кафарат дӀалургдолаш вола кхывола саг викал ве, аз викал вар хьо, сайна тӀера, сай кафарат дисача марха тӀера аьнна, дӀадала викал ва хьо, аз къоабалде хьаийцар аьнна, цо аьнна, иштта кафаратан яха дӀалургда из, марха сахь дац из, кафарат да из. وتفطر الحبلى والمرضعة. ЗӀамига бер бахьанце бера даа хӀама луш, яа хӀама хьокхаш йола кхалсаг, цун а марха дохаде йиш я. Бер кера чу долаш йола кхалсага а марха дохаде йиш я, мича хана дохаде йиш я? إذا خافتا, уж шиъ кхералой, على نفسيهما, шоай дегӀа зе далар уж кхералой. Цу хана шоай дегӀ бахьанце цар из дохадаь дале, وعليهما, цу шиннена тӀехьа, القضاء, юха декхаш, тӀехьагӀа декхаш хьадергда цар, из хьакхоабашдергда цар марха, فقط, кафарат хӀама дала дезац цар. أما إذا خافتا, уж шиъ кхерабеннаб, على ولديهما, шоай шин бера зе хилар кхераш. Цу бера зе хилар кхераш, нагахьа санна бер хьаденза дале, е хьадаьчул тӀехьагӀа дале, зе хилар кхераеннай нана. فعليهما القضاء, тӀаккха марха юхакхаба деза цунна, бер бахьанце из дале. والكفارة, кафарат дала деза цунна. Бер бахьанце цо дохадаь дале, марха юхакхаба деза, кафарат 600 грамм кӀа ше дохадаьчун хӀара ден духьал дӀадала деза цунна. Амма бакъда ший дегӀ бахьанце цо дохадаь дале, тхьовра ца могаш хинна вола саго юха марха хьакхаьбача, из кӀалхарваларах тарра, юха марха хьакхаьбача кӀалхарйоал из. وهذا رحمة من الله, Даьлагара боагӀаш бола къахетам ба-кх ер. بخلقه, Дала ший халкъанах беш бола къахетам ба ер, сенна, لئلا يجعل عليهم في الدين من حرج, дингахьа, бусалба дингахьа царна готто хургйоацаш, царна дӀадахьа могаргдоаца хӀама царна тӀадулларгдоацаш, Дала царех беш бола къахетам ба-кх из. فالله جلت حكمته, ший хьикмат доккха долаш вола АллахӀ, يريد بنا اليسر, вайца атто ловш ва Даьла, ولا يريد بنا العسر, вайна хало ловш вац Даьла, Даьла къахетаме ва. Вай хьажа-хьажача, вай уйла йича, цу Дала вайга амар даь мел долаш долча хӀамангахь йоах: لما وجدنا أمرا واحدا لا نستطيع أن نقوم به. Вайна хьаде лургдоацаш дола цхьа хӀама Дала тӀадилла дац шоана, йоах, вай цунна уйла йой. Вай нагахьа санна уйла йой, вайга ма де аьнна долаш дола хӀамашкахь, из дуталургдий хьогӀ аьнна вай уйла йича, цхьа хӀама царех корадоагӀаргма дац шоана, вайна дуталургдоацаш, йоах, Дала дита аьнначунах. Цудухьа Дала вайга баь къахетам ба дезалга марха кхабийта, дезал хьалха ма бита. Къахетамца дале а, ца кхетарца дале а, из къамаьл мархангахь де йиш яц. Могаш вале, ца могаш вар малув вай белгалваьккхав, дохаде йиш яр малув вай белгалваьккхав, 15-ра ваьлча денз цхьа марха кхаба деза. Геттара воккха хилча Дала паргӀато ю, марха тӀера доале а, тӀаккха кафаратаца, кафарат яха маӀан гӀод кхетар мо хӀама да из, кафарат дӀаделча, тӀаккха хьалхавода из воккха хиларах, ца могаш хиларах. Иштта моттиг я. Ца могаш дола лазар шийна дагадеххача беса, со ца могаш ва аьннадар аьнна кӀалхарвалац, хьа лазар довзаш бола лораш, лазар довзаш бола лораш, моллагӀа вола лор пайда вац, хьа лазар довзаш вола лоро е Ӏа кхоабе хьона зе дергда, е кхаба йиш яц, е дӀакхоабе укх сахьате ламаз ца делаш хьо кӀалвусаргва, хьа дегӀа зе дергда аьнна, нагахьа санна яхаш дале, тӀаккха из лазар да из. Иштта дагадеххача беса, цунгахьа, дингахьа долча хӀамашкахь кӀоадонаш е йиш яц вай. Тахан еза ха я вайна, мархий бетта чухь да вай. Эггара дикагӀа йолаш йолча хана чухь да вай. Укх хана чухь вайна пайда баккха хьажа деза вай. Хьалха дӀабаха вайна юкъе хинна боккхагӀчар мишта пайда боаккхар. ДӀабаха хьалха хьабийца дикагӀа хинна болаш бола нах, Ӏаламнах, овлияаш, пайхамара асхьабаш мархий беттагахь мишта къахьийгад, цу хӀаман тӀа тӀа а товжаш, из хӀама хьатахка гӀерташ, цӀенде гӀерташ, вай мархий бетта чухь пайда баккха беза вай. Е ха мишта я аьлча, иштта хьатӀайоагӀаш латташ ха я ер, вай укхунна духьал латташ. Вай укх хана чу хьаийцар, вайна лехе дитар хьаэца кхув вай, вай хьаэца ца эце хам морх мо тӀехьа яле дӀайодаш латт. Вижа уллачоа тӀехьа йоал, ламаза латтачоа тӀехьа йоал, Къуръан дешачоа тӀехьа йоал, сагӀаш лучоа тӀехьа йоал из ха. Ха даггара юхе да тӀехьа яьнна дӀайодаш латт, амма бакъда вай хьаэца вӀаштӀехьадаьннар, из вай да. Дала цу тӀа эзар Ӏо тӀатохаш къахетам беш, Дала ялсмаленашкахь совдоаккхаргда вайна. Жи вари, сагӀа дукхагӀа дӀале. Къуръан дукхагӀа деша, дукхагӀа Даьла хьоахавеш йола мажлисашка хила, чудахара сиха ма ле, Даьла хьоахавеш совдаккха, Къуръан дешар совдаккха. ХӀанз тахан вай маьждиге Даьла къахетамца укх шера йиълагӀа йола тоаба Ӏоткхийттад вайна. ХӀара тоабангахьа 12-12 саг вагӀа вай. 48 зӀамсаг ва, уж хувцаш а, царна новкъостал деш кхы а ба, 50 сов саг ва из. ТӀаккха уж нах Ӏохайша, тахан даггара Къуръан дешаш латт вай. Из Къуръан мел дешача хана вай мехка тӀехьа, вай юрта тӀехьа, вай маьждига тӀехьа, вайна тӀехьа Даьла къахетам латталга шеко яц. Дала вайна тӀадоагӀаш дола во юхатохаргдолга шеко яц. Къуръанца беркат да, Къуръанца Даьла къахетам ба. Ше мукъа волаш вола саг царна юххе Ӏохай моттиг я, хоза Къуръан деша, чуваха сиха, сиха вала ца гӀерташ. ПӀаьраска дийнахьа дукхагӀа салот даха, Даьлага хьоастале. Сабаре хила, еза хана чу хьадаь хӀама вайна маьлагахьа совдаларах тара, вай хьадаь долаш дола во хӀама Ӏазапдаларгахьа кхерамегӀа да вайна. Къаьстта дехар дергда вай кегийча нахага машенаш сиха ма лелае. Тхьовра бӀаьзигара даьккха маьл кхайкабар вай, вай байнача наха, цу юкъе хьоахабар вай, хӀанз дукха йоацаш кхо ди хьалха кхо саг вийнав аваре. Машенаш сиха ма лелае аргдар вай кегийча наха. Боккъала фу бе башха да, шийга да ӀовоагӀаш вола сага Ӏа герз теха вийча, Ӏа юхьа йоккха машен тӀатеха вийча, чу кхалнах да, баха, бераш да, боккхий нах хул, ший гӀулакха водаш вола саг ва. Боккъала дехар де кегийча нахага, машенаш сиха ма лелае ала. Маьждиге хьадоагӀаш дале, дагадеххача метте машенаш Ӏо ма оттае. Сиха дӀаваха везаш вар хул, цамогаш хинна саг хила тарлу. Ший машен кӀезига янагӀа яле, дӀаюстар яьккхе, наькъа тӀа машен Ӏоотташ хьаша ма вола, маьче Ӏойоаккхе, ший барзкъа Ӏодоаккхе, бусалба саг чӀоагӀа хозача гӀулакхаца хила веза из. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. الحمد لله الذي بلغنا شهر رمضان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين، واختار له صحابة أكرمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. أيها المسلمون، نتذكر, дагадохаргда-кх вайна, في هذا الشهر المبارك, укх беркатеча бетта чухь, سير السابقين الأولين, хьалха дӀабаха болаш болча наха лелабаь болаш бола никъ, из дагабоха хьожаргда-кх вай. صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара асхьабий никъ дагабоха хьожаргда вай. الذين, уж бар уж, رفع الله تعالى, лакха волча Дала, مكانتهم, шоай моттиг Дала лакхъяьккха нах бар уж. وأعلى منزلتهم, шоай моттигаш лакхъяраш йолаш, ورضي عنهم, шоашта Даьла раьза хинна нах бар уж. يقول عز وجل, веза воккха волча Дала Къуръан тӀа йоах: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار, хьалха бахараш, мухӀажиринех, Маккара Мадинате дӀабахачарех, ансараш, кӀал хинна болаш болча Мадинате баьхача ансарех бар уж. والذين اتبعوهم بإحسان, дикача хӀаманца цу наха тӀехьабаьрза нах. رضي الله عنهم, Даьла раьза хиннав хьона царна. ورضوا عنه, цу Далла уж а раьза ба хьона. وأعد لهم جنات, Дала ялсмаленаш кийчъяьй хьона царна, تجري تحتها الأنهار, кӀалдане тоатолаш Ӏолелаш, خالدين فيها, цу хӀамашкахь даиман хургба уж, أبدا, даиман. ذلك الفوز العظيم, йоккха доакъало я шоана из, царга кхаьчар яхаш, Дала Къуръан тӀа белгалдоах из. وإن من هؤلاء السابقين, цу хьалха бахачарех бар уж, الأولين صحابيا, цхьа асхьаб хьоахавергва вай, طاهر القلب, дог цӀена долаш волаш, كريم النفس, дегӀ сий долаш волаш, кулг камаьрша долаш волаш, عظيم المقام, ший моттиг йоккха йолаш. Из мала вар? إنه عثمان вар из, بن عفان воӀ. رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. الذي, из вар из, كان من أشد الناس اتباعا, нахах чӀоагӀа хиннар вар из тӀехьавазаргахьа, لهدي رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара, пайхамара наькъа. يقول رضي الله عنه, Ӏусмано йоах: إن الله, лакха вола Дала, بعث محمدا, Мухьаммад вайтав шоана, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, بالحق, бакъдолчунца. فكنت со ممن استجاب لله, Далла жоп денначарех ва шоана со. ولرسوله, Даьла Элчанна а жоп денначарех ва шоана со. وآمنت, иман диллад аз, بما بعث به, пайхамар шийца вайтача хӀаманца иман диллад шоана аз, аьлар цо. وصحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара новкъост хинна дӀаэтта вар из. وبايعته, цунца мах бир аз, йоах укхо, пайхамара новкъост хилар со. فوالله ما عصيته, цу пайхамара Ӏаьса ма хиланзар со, яхаш, Даьлах дув буъ цо, ولا غششته, цунна тийша болх ма бацар аз, йоах цо. وكان رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, من أشبه الصحابة برسول الله, пайхамара тӀехьа тара болчарех ма вар из, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, إيمانا, иманагахьа а, وطهرا, цӀена хиларгахьа а. لقد كان رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قدوة في البذل والعطاء, шийна тӀехьабарза мегаргдолаш, шийгара масал хьаэца мегаргдолчарех вар из сенгахь, хӀама наха дӀадаларгахь. في الجود والسخاء, камоаршало яргахь. مسارعا في الخيرات, дикача хӀамашкахь сихо яргахь. سباقا, нахал хьалхавала гӀерташ вар из, إلى المبرات, дика хӀамаш хьадергахь. فقد حث النبي صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, пайхамаро أصحابه, цхьан дийнахьа ший асхьабаш сутара бир цо, على الإنفاق, сагӀийна, нафакъан хӀама дӀадаларгахь. فبادر عثمان, сихо йир, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, وجاء, вера из, ب1000 دينار, 1000 динар дахьаш. في ثوبه, ший барзкъа чу 1000 динар дахьаш, صدقة لله تعالى, Даьла духьа сагӀа дала воал со. ابتغاء مرضاته, Даьла раьза хилар лаха воал со, яхаш. ودفاعا عن دينه, дина тӀадоагӀаш дола во хӀама юхатоха воал со. وبلده, сай шахьара, сай мехка тӀадоагӀаш дола во юхатоха воал со, яхаш. فجعل النبي, пайхамар хилар, صلى الله عليه وسلم, يقلبها بيده, цо хьадена долаш дола сагӀа ший бе кӀалтӀадоахаш цунна бӀарахьежар пайхамар. ويقول, йоахар пайхамаро: ما ضر عثمان, Ӏусмана зе дергда ма дац шоана, ما عمل بعد اليوم, тахан денз цо хьадаьча цхьан хӀамо цунна зе дергдац шоана, яхаш, пайхамар иззал гӀадваха Ӏусман хьестар цо. وكان رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, ينفق على المحتاجين, хьашт долаш болча наха тӀехьа сагӀийна хӀама луш вар из. ويسعد الفقراء والمساكين, къинах, мисканах даькъала беш, царна гӀо деш вар из. فعندما أصاب الناس, нахага, شدة, хало кхаьчача хана, وقل طعامهم, цар даа хӀама кӀезига деннача хана, أتوا عثمان, Ӏусмана тӀабаьхкар уж, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. فشكوا عن, Даьла раьза хилва цунна, فشكوا إليه ذلك, Ӏусманага шоай белха кодабаь, иштта хьадохкадалара Ӏа, йоахар цар, даа хӀамаш. Амма бакъда Ӏусмано: дукхагӀа сайна пайда хургбар дергда аз, цхьан дика духьал 10 дика сайна хулар дергда аз, йоахар цо. فقالوا, قال, цо аьлар: فإني أشهد الله, Даьла теш оттаву аз, أني, се хилар, جعلت هذا الطعام, ер сайгара даа хӀама, صدقة, сагӀа ма даьдда аз, على الفقراء, къеча наха сагӀийна да шоана, дӀахьо, аьлар цо. ولسيدنا عثمان, цу Ӏусманан, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, مواقف عظيمة, дуккха моттигаш я цун. في الوقف, хӀама Даьла духьа дӀадаларгахь, вакъфан хӀама даларгахь. Цхьа моттиг малагӀа я? ومن ذلك أنه لما قدم المهاجرون المدينة, Мадинате мухӀажирунаш хьабаьхкача хана, اشترى رضي الله عنه, Ӏусмано ийцар йоах, بئر رومة яхаш бола хьаст. Ийцар цо Мадинатера, فوقفها لوجه الله تعالى, Даьла духьа ер хьаст аз воккха хинна бул, укх чура хий мах телаш кхы ийде дезац шоана, Даьла духьа аз воккха хинна бул, аьнна, из хьаста воккха хинна болар цо. لإدراكه فضل سقيا الماء, хий мела деш болаш бола наха Дала деш дола дика, Дала еш йола камоаршал шийга кхоачаргйолаш, из хьаста воккха хинна болар цо. ووعده رسول الله صلى الله عليه وسلم, цо из дича дика хийта пайхамаро, аьлар цунна, чӀоагӀо йир, بعين في الجنة, Ӏусман, аьлар цунна пайхамаро. Хьона чӀоагӀо я хьона, Дала ялсмален чу хьона тоатол хий хургда хьона къаьстта, аьнна, белгалдаьккха, иштта аьлар цунга, йоах. ولقد أنفق من ماله, ший рузкъанах, في توسيع مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم, иштта Ӏусмано даь дикех дика малагӀа да, пайхамара маьждиг Мадинатера, из доккхадеча хана, из шердеча хана. عندما قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьннача хана, للصحابة الكرام, сий долаш бола ший асхьабашка: من يشتري بقعة آل فلان, хьанехк даьчун дезалгара из моттиг укх маьждиге хьатохаргйолаш, из лаьтта хьаэцаргдар малув аьлча, فيزيدها في المسجد, маьждига чу хьо наха совбалар хургдолаш, بخير له منها في الجنة, ялсмален чу цул дикагӀдар Дала шийна лургдолаш, из моттиг хьаэцаргьяр вий аьлча. فكانت هذه التوسعة وقفا يعود أجره على عثمان رضي الله عنه إلى يوم القيامة. Ӏусмано хьаийцар из, йоах. Цо из ийца, маьждигех цо дӀатеха дола из лаьтта, из маьждиг хьашерде. Цу Ӏусмана къематди хьадаллалца цу маьждиге ламаз мел деча хана маьл хьатӀаухаш дакъа хилар хьона цун, йоах. فمن صلى في مسجد رسول الله, Мадинате маьждиге ламаз даь саг, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, نال سيدنا عثمان رضي الله عنه, Ӏусмана цига саго ламаз дича маьл дӀакхоач, من ذلك, цунах أجرا, ял кхоач Ӏусмана. ХӀана? Тхьовра из маьждиг хьашердеча хана хьаийца цо лаьтта дӀадалар бахьанца. أيها المسلمون، لقد كانت لسيدنا عثمان رضي الله عنه, цу Ӏусмана, علاقة خاصة بالقرآن الكريم, сий долаш дола Къуръанаца хоттам болаш хиннав из. وكان رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, يقرأه, из Къуръан дешаш вар из, تدبرا, уйла еш, Ӏомадеш, кхетадеш, يردده نهاره, дийнахьа юха дуккхаза юха дешар цо из. ويقوم به ليله, бийсан Къуръан дешаш ура латтар из. فتحقق فيه قول الله تعالى, Даьла дош цунгахь хинна бакъ хинна сацад, из малагӀа дош да? Дала Къуръан тӀа йоах: أمن هو قانت آناء الليل, бийсан ура латташ вар, ساجدا, сужда деш волаш, قائما, ура латташ вар, яхаш Дала Къуръан тӀа хьоахаваь саг, хьоахавича, فإنه لما نزلت هذه الآية, из аят дессача, قال عمر, аьлар, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, هو عثمان, Дала вувцар Ӏусман ва шоана, аьлар цо. يقصد أن عثمان كان قانتا لله تعالى, цунах ловш дар фуд? Ӏусман Далла тӀавийрза хинна хилар. وقائما, Даьла духьа ламаза латташ хилар. وله رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, موقف تاريخي عظيم, хьалха дӀадахача тарихагахь, историгахь боккха соцам ба цун. حفظه الله تعالى به الدين, Дала цу Ӏусманаца дин лорадаьд. وحمى به, цу Ӏусманаца, وحدة المسلمين, бусалба наьха барт бух ца бохийташ, бусалба наьха барт лорабаьб цо. فقد جمع رضي الله عنه الناس, нах гулбаьб Ӏусмано, على مصحف إمام موافق لآخر ما قرأه النبي صلى الله عليه وسلم على جبريل عليه السلام. Ӏусмано нах Къуръана тӀанийсбаьб, тӀеххьара вай пайхамаро Жабраил малайка Ӏодешаш хинна тӀеххьара хинна долаш дола из Къуръан, пайхамарагара хьахезача беса из лорадаь, из дӀа а яздаь. Кийчдаь Ӏодиллад Ӏусмано Къуръан. ثم أرسل رضي الله عنه, из ше яздаь, кийчдаь долаш дола Къуръанаш, إلى كل بلد, хӀара мехка дӀай-хьай дихьийтад цо. مع مقرئ, из Къуръан дӀахьойтача хана, из Къуръан Ӏодешаргдолаш, يعلم الناس, наха, القرآن, из Къуръан дӀаӀомадергдолаш вола саг уллув оттаваь, яздаь, кийчдаь, масса болча мехка, тхьовра пайхамара из тӀеххьара дийшача беса, цунгара хьахезача беса Къуръан яздаь дӀадахьийтар цо. وسمي, цу Къуръанах цӀи йоаккх, بالمصحف العثماني, Ӏусмана зарт дола Къуръан оал-кх вай. نسبة إلى سيدنا Ӏусманага дилла долаш. فما أحد يقرأ في المصحف, цу мусхьаф чухь, цу Къуръан чухь цхьанне деша ма дешац хьона. أو يجعله وقفا لله تعالى, из Къуръан хьаийца саго сагӀийна ма луц хьона, إلا كان لعثمان من ذلك, цунах الأجر, من ذلك الأجر, цу йоалах نصيب, Ӏусмана дакъа кхоачаш мара, йоах. ХӀана, юхьанца цо из яздаь, кийчдаь, масса болча мехка дайхьа дехьа цо из дӀадожадаьндаь. ويقول, оалаш вар из: إني لا أكره, сона дезац, أن يأتي علي يوم, сайна тӀехьа ди хьадар дезац сона, оалар цо, لا أنظر في المصحف, мусхьафе, Къуръан чухь ца а хьожаш, Къуръан айса ца дешаш, цунна бӀарга ца хьожаш, ди хьадар дезаш ма вац со, оалар цо. فلما سئل عن ذلك, цунах хаьттача, قال, аьлар цо: إنه كتاب مبارك, беркате китаб да шоана из, جاء به نبي مبارك, беркате вола пайхамар из дӀахьош венав шоана. فكان المصحف, из Къуръан, رفيقه, цун новкъост дар из, حتى آخر لحظة من حياته, тӀеххьара бӀарг цӀазам тохаш йола ха хьакхаччалца из Къуръан цун новкъост волаш, из чакхваьлар из Ӏусман. Ӏабдуллахь йоах, МасӀуда воӀо, Даьла раьза хилва цунна, Къуръан хьоахадеш метте: من كان, ловш вола саг, يحب, дезаш вола саг, ха дезаш вола саг, أنه يحب الله, Даьла везаш ва, вац, хьайна ха безам бале, хьайна Даьла везаш ва, вац, хьо ха безам болаш вале, хьай дегӀа бӀарахьежахь, хьай дегӀ гучадаккхалахь, Къуръан хьайна мишта деза. Нагахь санна Къуръан хьо дукха дезаш вале, хьо Даьла дукха везаш ва хьона, йоах. ХӀана аьлча из Къуръан Даьла калам да, Даьлагара хьадена Даьла калам да из. Из Къуръан хьо дукха дезаш вале, Даьла дукха везаш ва хьо, йоах. Иштта цу Ӏусмана даь тешал да пайхамаро тӀеххьара цхьа тешал. وشهد له رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, пайхамаро тешал даьд Ӏусмана, بالجنة, ялсмале гӀоргва хьо, аьнна, пайхамаро кхаъ баьккха хиннав из. فقال, пайхамаро аьлар: أبو بكر في الجنة, Абу Бакр ялсмале гӀоргва шоана, аьнна. وعمر في الجنة, Ӏумар ялсмале гӀоргва шоана, аьнна. وعثمان في الجنة, Ӏусман ялсмале гӀоргва шоана. وعلي في الجنة, Ӏаьла ялсмале гӀоргва шоана, аьнна. اللهم اجعلنا, Везан Даьла, тхо а делахь, من أهل الإنفاق والإحسان, цу асхьабаш санна дика дечарех делахь тхо. Къуръанагахьа а, ламазагахьа а, наха юкъе маслахьат дергахьа а, сагӀа даларгахьа а, мархий беттаца лерхӀам бергахьа а. Дала цу Къуръанаца, укх мархий беттаца пайда эца Дала иман, товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.